À toi qui feuilletant ce manuscrit aride, le liras jusqu'au bout d'un œil curieux, avide. À toi, frère, qui comprendras. À vous tous qui viendrez, après le grand voyage, vous reposer dans Mars, je lègue cet ouvrage. Sois béni, toi qui me plaindras. Qu'ai-je fait, ô mon Dieu? Le suicide coupable, qui devait apaiser ma soif insatiable, m'a précipité dans le noir. Où suis-je? Qu'ai-je fait? Je glisse dans le sombre. Autour de moi, tout fuit, tout disparaît, tout sombre. Je ne vois que mon désespoir. Je rêvais d'un soleil éclatant de lumière, je voulais m'évader des bagnes de matière, aborder à un autre port. Ma barque a chaviré dans un immense gouffre. Tout a fui. Terre, ciel, et triste et seul je souffre de n'être ni vivant ni mort. À peine si je vois l'entre-noir que j'habite. Tout à coup, j'aperçois dans la sinistre orbite des êtres rampants comme moi. Un brusque tourbillon sans pitié les entraîne. Où vont-ils? On dirait qu'une invisible chaîne les étreint sous sa rude loi. Ils sont tristes et las. Ils vont, hagards, livides. L'épouvante et l'horreur habitent leurs yeux vides. Ils vont, étouffant leurs soupirs, lamentables, tremblants, sous le brouillard qui tombe. Ensevelis, murés, dans la sinistre tombe où règnent tous les repentirs. Ils vont, et tout comme eux, je vais, fantôme pâle, dans le cloaque affreux où la souffrance râle son chant lugubre et douloureux. Ils me voient, je les vois, et sur ma joue, la honte fait glisser la pâleur qui jusqu'à leur front monte, courbant leur visage peureux. Qu'ai-je fait, ô mon Dieu? Pourquoi ne pas attendre le jour fixé par vous pour sonder et comprendre votre mystérieux dessein? Je n'étais qu'insensé, je suis devenu lâche, car par orgueil j'ai fui. J'ai déserté ma tâche, voulant échapper au destin. Mais le tigre fatal a de sa main cruelle éteint mon clair flambeau, détruit mon étincelle, emporté bien loin sa lueur. Je n'entends que des cris, des plaintes, des blasphèmes. Hélas, rien ne répond à ces squelettes blêmes, rien que l'épouvante et l'horreur. Que dit le pèlerin attardé sur la rive, venu pour écouter d'une oreille attentive ses pleurs, ses jurons, ses sanglots? Que dit le matelot, dont la barque rapide s'arrête brusquement sur l'onde qui se ride, s'immobilisant sur les flots? Que dit le voyageur égaré dans sa route, lorsqu'il entend monter sous la céleste voûte ce chapelet de désespoir? Sent-il son cœur vibrer d'une sourde épouvante? Adresse-t-il à Dieu sa prière émouvante pour les pauvres esprits du soir? Non, il fuit, inquiet devant le grand mystère. Ses cris, il le sent bien, ne viennent pas de terre. Il tremble et voit passer la mort. Il s'arrête un moment, écoute, hagard et pâle, le grand appel du soir qui siffle comme un râle entre les dents fixes d'un mort. Puis il court, affolé par la terrible crainte, fiévreux, éperdu sous la puissante étreinte de l'épouvante et de la peur. Il se croit assailli par les spectres de l'ombre, et il fuit, mais une voix parle dans la pénombre. Oh, priez pour moi, voyageur. Jadis, tout comme vous, j'allais, heureux de vivre, n'ayant que Dieu pour but, l'immensité pour livre, l'éternité pour avenir. Le soir, je venais seul et pensif sur la dune, écouter les concerts divins du clair de lune, et voir la terre s'endormir. Je sondais l'infini dans l'incommensurable. J'allais voir se jouer les ombres sur le sable ou les étoiles dans les cieux. Je m'azurais à la clarté du Sagittaire, tandis que Sirius entr'ouvrait son cratère, et les Pléiades leurs grands yeux. Je suivais, ébloui, le chant de la grande ourse. Enfin j'accompagnais Orion dans sa course, Saturne roulant ses anneaux. Je fuyais le concert, le lion, la balance, pour écouter ravi la magique romance qu'au ciel pur chantaient les Gémeaux. Jadis. Mais à présent, tout est noir, tout est sombre. Hélas, j'ai tout perdu. Hôte pâle de l'ombre, mon cœur dévore son regret. Voyageur qui m'entend, écoute mon histoire, et garde à tout jamais au fond de ta mémoire mon triste et terrible secret.
du temps où je vivais une vie antérieure, du temps où je vivais l'existence meilleure dont je ne puis me souvenir, alors que je savais les effets et les causes avant ma chute lente et mes métamorphoses vers un plus triste devenir, du temps où je vivais les hautes existences, dont hommes nous n'avons que des réminiscences, rapides comme des éclairs, ou peut-être j'allais libre à travers l'espace, comme un astre laissant voir un instant sa trace dans le bleu sombre des éthers. Du temps où, connaissant les lois de la nature, je m'en allais semant des rayons, du murmure à travers le vaste univers. Alors que je parlais aux fleurs comme aux nuages, le langage inconnu que le vent dit aux plages quand le soir descend sur les mers. Du temps où je vivais de beauté, de lumière, pourquoi rêvais-je d'impossibles chimères, d'irréalisables désirs? Quand les astres pour moi rallumaient leurs aurores et couraient dans le ciel, gigantesques fulgores, or encloués dans des saphirs, quand j'étais à la fois le bonheur, la jeunesse, tout ce qu'on peut rêver d'orgueilleuse allégresse, tout ce qu'à l'âme le cœur dit, comment ai-je voulu plonger dans les lieux sombres, et connaître, et savoir ce que cachaient ces ombres dont l'accès m'était interdit. Comment ai-je voulu tout voir et tout étreindre, tout guider, tout juger, tout condamner, tout plaindre, tout dicter à l'éternité. L'ambition souilla toutes mes espérances. Impassible, je dois subir mes déchéances et souffrir. Je l'ai mérité. À l'heure où, dans la nuit, le zodiaque énorme au-dessus des forêts ténébreuses, sans forme, allume ses 12 flambeaux, je viens mêler mes pleurs aux plaintes de la source, mes sanglots à sa voix, mes espoirs à sa course, mes remords à ses tristes eaux. Et le chien qui me voit glisser dans la pénombre, lugubrement aboie à ce spectre, à cette ombre qui passe dans son linceul noir. Le penseur se souvient, croyant à quelque rêve, quand le soleil levant le chasse de la grève, où pleurent les esprits du soir. Il demeure écrasé d'une immense tristesse. Cette voix, dans la nuit, exhale sa détresse, le pénètre de sa douleur, tandis que l'aube en feu lance des auréoles. Il entend malgré lui ces lugubres paroles. Priez pour moi, noble penseur. J'étais ensorcelé. Ta main dure et brutale, sans pitié, me poussait sur la pente fatale, du doute angoissant et profond. Après m'avoir montré d'éblouissantes cimes, tu m'as précipité dans d'effrayants abîmes, dont je ne puis sonder le fond. Maudit, je suis maudit. C'est en vain que j'implore un mot, une lueur douce comme une aurore, pour calmer mon cœur plein d'effroi. Tout ce noir entassé m'épouvante, me glace. Penseur, prends en pitié ce malheureux qui passe. C'est un pauvre esprit aux abois. Il trouble ton repos, mais apaise son âme. Il n'a plus de soleil à la magique flamme, au suave et pur rayon. Viens éclairer la nuit de l'esprit solitaire par le baume sacré qu'apporte la prière, sésame des rédemptions. Sois à jamais béni, toi qui dans ma détresse laissa tomber un jour la divine caresse d'un amour rayonnant et pur. Puissais-je m'échapper noblement de l'abîme et te rendre à mon tour le baiser magnanime qui devait m'entr'ouvrir l'azur. Je pourrais donc enfin retrouver la lumière, m'arracher au tombeau, revenir à la terre, réparer l'implacable erreur. Je reverrai les cieux tout scintillants de monde, et loin des lieux abjects, aux ténèbres immondes, j'irai conquérir mon bonheur. J'irai, sous l'humble aspect du pèlerin qui rêve, reprendre ma chanson, suivre plus haut mon rêve, lire encore au livre des cieux. J'irai par les matins tout emperlé de larmes, boire avec le soleil les poétiques charmes de mon chemin mystérieux. J'irai par les beaux soirs vermeils de clair de lune, écouter les sanglots qu'égrènent en la nuit brune la voix triste de l'océan. Et mêlant mon regret à la plainte éternelle, mon âme s'enfuira, repentante et fidèle, effacer les crimes d'antan. Je serai le marmot dont le pas tremble, hésite, l'enfant balbutiant, l'ignorant qui médite de glaner un peu de savoir,
oubliant ce qu'il fut, pour renaître en son âme par la lutte, l'effort, la souffrance, le blâme, qu'il doit humblement recevoir. Non, je ne serai plus le maudit qui blasphème, cet orgueilleux titan déchu, dont le front blême s'appesantit avec horreur. Mais un être nouveau qui sortira du gouffre, rayonnant et vermeil, penché sur ce qui souffre, versant son âme avec bonheur. Adieu, vous qui souffrez la sinistre torture. Adieu, pauvre forçat, qui loin de la nature traînez l'effroyable boulet. Puissiez-vous, comme moi, renaître à d'autres vies, puis goûter à jamais dans vos âmes ravies l'apaisante joie du regret. Adieu, méchants, pervers, vous qui fûtes mes frères, je quitte vos cachots, mais demain, mes prières sauront vous arracher au noir. Je reviendrai la nuit, tout vibrant d'espérance, parler à vos esprits, et sur votre souffrance allumer les feux de l'espoir. Je vous arracherai doucement à l'abîme, en vous, je détruirai jusqu'au germe du crime qui vous plonge dans ces bas-fonds. Et quand j'aurai rempli péniblement mon rôle, distribué mon cœur du cachot à la geôle jusqu'au dernier des tréfonds, je fuirai sous le ciel plein d'une aube vermeille, vers le corps délaissé de l'enfant qui sommeille, doucement dans un petit lit. En l'éveillant soudain, j'oublierai tout mon être, et durant tout un jour, j'essaierai de renaître, esprit nouveau qui se relie. Mais lorsque flottera sur la verte colline le mystère des nuits à la voix argentine, l'apaisante tiédeur du soir, je reviendrai vers vous, continuer ma tâche, soutenir le souffrant, encourager le lâche, enfin illuminer le noir. Puis, mélangeant ainsi l'ombre avec la lumière, vivant d'une vie mixte, à la fois douce, amère, je rachèterai mon passé. Renonçant pour longtemps aux rêves magnifiques, je serai seulement cet être prolifique dont le cœur n'est jamais lassé. Je serai cet enfant au visage sévère, mais doucement rêveur devant la tâche austère, écho de son expiation, dont la mutine voix commençant en prière chantera dans les cœurs avides de lumière la suprême consolation. Et nul ne saura rien de l'énigme farouche qui se cache en mon front, aux roses de ma bouche, au fond de mes yeux clairs et beaux. Nul ne devinera que sous mes boucles blondes s'agite un pauvre esprit, sorti des lieux immondes, du plus effrayant des tombeaux. Nul ne peut deviner sous la frêle enveloppe ce fiévreux inquiet qui, sur la vieille Europe, semait son esprit tourmenté, entraînant ce boulet formidable, le doute. Ennemi tout-puissant, détrousseur de la route vil fantôme qui m'a hanté. Nul ne pressentira jamais ma vie réelle. J'aurai de doux parents, dont l'affection fidèle protégera mes faibles pas. Moi-même, tout le jour, j'oublierai mon mystère, ignorant d'un moment, égaré sur la terre, pauvre maudit qui ne sait pas. On bercera gaiement d'une voix chevrotante mon retour à la nuit, dans la paix renaissante des soirs tranquilles et plaintifs, sans savoir que je fuis, loin du berceau fragile, dans le gouffre hideux qui me retient servile, esclave des frères captifs. Parfois, quand le soleil rira dans la fenêtre, ma mère, en m'éveillant, dans mon œil verra naître un éclair tragique et profond. Inquiète tout à coup, baisant mon front candide, elle interrogera d'une prunelle avide le secret caché dans le fond. Puis, l'impression fuira, dissipant cette angoisse de la mère attentive à ce que rien ne froisse l'enfant, éclos de ses amours. Ô vertige puissant, où la création plonge, quelle est la vérité? Le prestige du songe? La vraie vie qui règne toujours? Nul ne verra pâlir sous la forme enfantine le masque douloureux qui consommait sa ruine en un drame tragique et folle. Nul ne verra frémir sur la peau satinée le frisson de l'horreur d'une vie terminée traîtreusement en plein envol. Béni soit à jamais cet oubli tutélaire qui me permet, mon Dieu, de cacher à mon frère mes longs regrets et mes remords. Puissé-je, en retrouvant le doute en son carrosse, échapper cette fois à ce suicide atroce, la plus effrayante des morts.